Books and others still in the stores. Ebitabo ebi bigabiirwe aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Rubirizi kandi ebitabo ebi bihairwe amashomero ga gavumenti hamwe n'ag'abantu buntu. Primary schools according to the plan bikaba bishemereire kuba nibiza omu government schools kwonka ahabw'okugira ngu n'abaana abari omu private n'abanya Uganda kakye akariho tubaase kukabagana kureba ngu n'abaana baitu amashomero aga private private primary bagira aku baatungaho n'obu bakutunga text book emwe ninga ibiri at least omushomesa akaba aine eky'okubaasa kurufaringaho eki nikibaasa kuyamba. Amashomero agahairwe ebitabo ebi gashabirwe kubikwata gye. Nkaba niinyenda mbyetwarire omu mashomero mbihikizeyo kwonka nkagira ngu eki nikiza kuba kyaza hare. So nikyo naashariramu mwana nkaawe kugira ngu at least teachers both primary and secondary bakire ebitabo byabo babyetwarire. Ninsiima Honarebo ahabw'okugaruka enyima akareeba amashomero gaitu enyima nk'oku gabaire gari, akamanya omuntu w'ahansi n'omwana w'ahansi n'omuzaire kureeba ngu nareeta obwegyese kubwongyeraho na munonga abaana n'okwongyera kumwetegyereza nabo bakagira ekihika ky'okwongyera kushoma kuza ahaiguru. Abeebembezi omu by'obwegyese omu disiturikiti ya Rubirizi basiimire omuny'eishengyero okubaha ebitabo kandi baine amatsiko ngu nibyija kutunguura omutindo gw'eby'obwegyese omu ishaza eri. Hati turi omu new curriculum, of course curriculum eya kare egyo tukagirugamu hati ebi n'ebya new curriculum, actually new curriculum nibo bariyo nibagoba ahakuba n'omwo omwaka ogu twine oguriyo nigumariira old curriculum eri omu senior ya kana so hati ebi ebya new curriculum senior one to senior three hati ebi nibyo baraahwere. Chairman w'abashomesa ba gavumenti naagira ngu omuny'eishengyero ayambireho kihango na munonga omu bwire obu obu amashomero gariyo nigetebeekanisa kugaruka kwigura. Nitusiima omu izina rya Head Teachers ninsiima Honourable ahabwa that gesture ahabw'okuba textbook materials omu mashomero zikukira kukanya. Gashakwa Ramadhan.